Сәләм бөтәгеҙгә лә! Бына мин яңыса йоҡонан торҙом да кофе эсеп ултырам. Бөгөн һеҙгә бер история һөйләйем тигәйнем. Аны ебәрҙе Юля Челябинскиҙан. Челябинскиға сәләм, Юляға сәләм. Хәҙер бер заман әбей менән бабай күп итеп белмән эшләгәндәр дә, бешергәндәр дә ашарға ултырғандар. Бабай белмәнде алған да ауыҙына ҡабыр алдынан әбейгә әйтә ти. О, хәҙер күп итеп тәмле итеп белмән ашайбыҙ, тип әйтә ти. Һәм әбей әйтә ти. Алла бирһә тимәй. Бабай әйтә ти. Һуң инде ҡабырға ултырам да һуң. Алла бирһә лә бирмәһә лә ашайбыҙ инде. Тигәндә ауыҙына ҡапҡан теге белмәнде. Ә теге белмән хәттәр ныҡ эҫе булған. Теге бабай түҙмәй төкөргән дә белмәнде шап иттереп атып бәргән тегене. Теге белмән осоп барып шап туң ишеккә йәбешкән. Шунан хәҙер әҙерәк торғас, бабай һыуыҡ белмән ашаған да тышҡа сығып китеп бара икән. Ишектә теге белмән һаман да йәбешеп тора ти. Тегене ҡараған да белмәнгә әйтә ти. Нимә? Йәбешеп тораңмы? Алла бирһә. Тип әйтә ти. Представляете ме, Аделинаның егете беҙгә ебәргән күстәнәс бүләктәр 8 мартҡа. Даже Альбертҡа 8 мартҡа бүләк ебәргән. Нимә 8 мартҡа ти? Ну, ул һиңә тоже ебәргән. Ну, 8 март түгел. Ну, 8 март ине лә һуң кисә. Ҡарағыҙ, бына ошондай пакетик. Давай разбираем. Азалия, бер букетик һиңә, бер букетик миңә. Это мне, и это мне. И Альберт ҡайҙа күрһәтә әле һиңә нимә ебәргәнемде. О, самогон! 8 мартҡа Альбертҡа ебәргән самогон. Рафаэлла беҙҙеке. Бөттөмө ни? 2 бутылка самогон! Альберт! Ҡара, еҫкәп тора, ҡарағыҙ әле. Артыма әйләнгәндә еҫкәп тора. Ҡайҙа тегенән дә еҫкә? Юҡ, ни икенсендә. Һа, тәмлеме? Белмәйем. Дуҫтар, мин бөгөн обедҡа бешерәмен. Картуф киҫәге тороп ҡалған. Шуны әҙерәк кенә обжаривать итәм дә. Подсолнечный майҙа һалам өҫтөнә йәшел һуған. Заливать итәм күкәй менән. Ҡара борос. Бутайым. Крышка менән ябам да, обед әҙер була. Тағын еҫкәй баралар. Нәмә оҡшап ҡалдым әле. Килә лә еҫкәй, килә лә еҫкәй мыналарҙы. Береһе виски, береһе Йемекей тайна егермейстер. Ул нәмә булалыр белмәйем, дуҫтар. Прикиньте, собственного производства ебәргән будущий ҡайныһына. Короче, дуҫтар, беҙ йыйындыҡ, тейендек, киттек Нуриманға. Иртәгә Алла бирһә, Ҡөрьән ашы үткәрәбеҙ. Унда Альберт ана тейәнә, маз килеп. Әйҙә, галош алған. Нимә? Нимә йәшерәң анда? Мин ошо ҡайҙа бар әле? Ой, Алла, нимә йәшерәң? Ни, ни алып төшөрәһең, эй? Ни, ҡара. Короче, дуҫтар, целый багажник тейәне, галош, малош, сумкалар. И бына целый бында ни, салон пирогтар ҡәйнәгә. Короче, дуҫтар, иң тәүҙә Азалияны мәктәптән инеп алабыҙ ҙа и туп-тура ебәрәбеҙ Нуриман районына. Бөтөн килендәштәр, Алла бирһә, шунда осрашабыҙ. Сәләм. Сәләм, сәләм. Ну чё, как в школе? Привет, девчонки. Как в школе? Хорошо. Двойки получили, нет? Да. Нет. Әйтәм, сумкаларығыҙ ауыр. Саҡҡа килә ятаһығыҙ. Не, опять столовыйҙа ашаманыңмы? Да. Ой, Алла. Әллә ниңә столовыйҙа ашамай? Не хочу. Шулай асығаһың. Ана, пирог аша. Һиңә бер пирог. Яртыһын беҙ ашап бөттөк. Ана, папаң даже һиңә весь телеп әҙерләп ҡуйған. Чтоб ҡоймаһын өсөн. Ә, нисек? Тәмлеме? Вообще, был какой-то новый пирог. Вообще вкусненький ғына. Ана, күрҙеңме, нәнәйеңә күпме пирог алып ҡайтып бара. Әллә нисә штук. 20 штук почти что. Нуриманға килеп еттек. Азалияны целый рюкзак тейәп алған. Кейемдәр бар ошо. Шәберәк юғыт. Давай. Эй, а бында, Альберт. Давай, давай, ин. Короче, бына Альберт бында саҡ-саҡ пирогтарҙы һәр төшөрөп бәрә инде. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Әле шуны гвардияға алғанда. Ай. Етәме? А вдруг етмәйҙер? Целый ротаға алып килдек бына. Был теге самый һәйбәт пирогтар ма? Не, фабрика пироговтыҡы. Вообще тәмле. Төрлөһөн төрлөһөн алдыҡ бында. Ит менән дә, кәбеҫтә менән дә. Ауыл мунсаһы янып тора, папа мунса яғып йөрөй. Короче, дуҫтар, бында ҡайна уже әҙерләнгән, ана әллә күпме ит һалып ҡуйған. Так, бында нимәкәй икән? Был буш кастрюлдәр. Аштарға өс кастрюль әҙерләп ҡуйған. Ошо итте беҙ бешерер кәрәк. Иртәгә беҙгә эш дофига буласаҡ килендәштәргә. Короче, мин, как всегда, киттем проверка килендәшемә. Ни эш бөтөрөп ята икән? Эш боҙоп ятмай микән? Здравствуйте, с легким паром. О, что за модная прическа? Послебанская. Послебанская прическа. Привет, Розалина. Нимә шул тағы, ни эш ҡыйратаһы? Модная деревенская прическа Туҡмас Бикә называется. Беҙ һеҙҙә йоҡлайбыҙ, беҙгә ни урын әҙерләп ҡуй. Тегендә урын юҡ. Знаю, Зульфина первое место забили уже. Эй! Шунан беҙ ҡайҙа йоҡлайбыҙ? Так у мамы место есть? Нету там места. Ҡара беҙгә йоҡларға урын да юҡ, дуҫтар, прикиньте. Нигде не хотят нас принимать. На Ну, полу иди. будете спать. Ай, ана на полу будете спать. Ты Подушку дадим, одеяло дадим. Ярай, хоть так, хоть так, нәмәкәй. Дуҫтар, беҙ бына иҙәнгә урын йәйҙек. Дети будут спать на полу. Һеҙгә урын юҡ. Взрослые спальняла. Бында уже бына әҙерләнеп йөрөйҙәр. Бында, бында ла йоҡлайҙар. Алыҫҡа бармағыҙ, ишеттегеҙме? Да. Вы еще маленькие ходить по дискотекам. Алыҫҡа бармағыҙ. Ишеттегеҙме? Держи визитку. память Все, давай пока. А мы поехали на дискотеку, а вы еще маленькие. Мин ҡайҙан ултырам? Короче, дуҫтар, беҙ бында килендәштәр менән күрше ауылға ҡунаҡҡа барырға булып киттек әле. Короче, дуҫтар, минең килендәштәрем шулай ни дәртле. Береһенән береһе дәртле. Күттәре ҡысып, тик ултыра алманылар, сығып киттеләр. Аптырап мин арттарынан сыҡтым, контролировать итәйем тип. Күрше ауылға. Врет, врет. Зульфина тыуған ауылына китте. Ошо килендәшемдең ауылына сығып киттек ҡунаҡҡа. Мине беләнең даланан, һине беләнең ҡаланан. Һинең бәғерем тин, таратманым мин. Һине беләнең даланан, мине беләнең ҡаланан. Ҡайҙа һинең бәғерем һин, таба алманым мин. Короче, дуҫтар, беҙ бына Фәниә килеп еттек. Хәҙер эшләйем әҙерәк кенә рум-тур Фәниәнең өйө буйынса. Бына уже мужиктар ҙа килеп инделәр. Хәҙер бына ошонда Фәниәнең туалет. Бына ошондай туалетик. Бәләкәй генә, матур ғына. Өйҙө, өйө ағастан эшләнгән. Шунан һуң инеп китәбеҙ ҙә. Бында уже килендәштәрем йөрөй. Бында Фәниәнең өс балаһы, береһенән береһе бәләкәй. Фәниә, сәләм. Сәләм, бөтәгеҙгә лә. Фәниә бына второй этаж планировать иткәндәр, пока что бикләп ҡуйғандар. Второй этаж юҡ. Бына Фәниәнең кухняһы. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Был минең килендәшем Зөлфинә. Эй, тип йөрөй. Эй, йәне көйөп йөрөй, мине төшөрмәгеҙ тип. Бына Фәниә беҙгә матур ғына өҫтәл әҙерләгән, инде көткән беҙҙе. Фәниәнең газы юҡ, дуҫтар. Электрический печка менән пока что бешеренә. Фәниә, газ ҡасан була? Газ сказали, быйыл була тип әйттеләр. Реклама бара ла һуң. Газ национальное достояние. Фәниә әйт, что нифига ла газ национальное достояние түгел. Ну, сказали, быйыл йәйгә була тип әйттеләр. Быйыл йәйгә була тип әйттеләр. Алла бирһә, йәйгәһен килеп ҡарайбыҙ. Газ үткәргәндәр микән Фәниәгә, юҡ микән? Пока что Фәниә һин өйөңдө нимә менән отапливать итә? Печка, печкада утын белән. Утын яғып, ошондай ҙур өйҙө отапливать итә. Хәҙер мин һеҙгә дальше күрһәтәм ниндәй ҙур өй. Бына ошолай сығып китәбеҙ ҙә, бына ниндәй ҙур зал Фәниәнең ҡарағыҙ. Бына ошондай ҙур, матур итеп эшләгәндәр зал. Шунан һуң китә бында бына ни спальная комната. Спальная комната весь матур итеп эшләгәндәр, весь аккуратненько, красиво. Бында инде бына теге зона менеп китергә второй этажға. Второй этажды пока что дуҫтар эшләй алмайҙар, сөнки юҡ газ. Был помещениела отапливать итергә утын менән әллә күпме аҡса кәрәк. Ә утын хәҙерге ваҡытта ныҡ ҡыйбат. Фәниә әйт әле, утын күпме тора? 8000 бер машина. 8000 бер машина, инәң башы. Ярылмаған. Ярылмаған эш итмәһә, беләһегеҙме? Ә ул күпмегә етә инде бер машина? Ну, мунса яҡсаң, где-то бер айға грубо етә. Бер айға 8000-лек утын кәрәк. Представляете, дуҫтар, инәң башы. Мына бергә әйтәләр инде, газ национальное достояние тиҙәр, ә газ үткәрергә проблема целая. Это Фәниә. Сказали, быйыл йәйгә көтәбеҙ инде. Үткәрмәй генә ҡарағыҙ тиген. Юҡ, улай итмәйем. Фәниә ҡурҡа. Ҡурҡа, ҡурҡа, газовиктарҙан ҡурҡа, үткәрмәй ҡуйырҙар ти. Ут юҡ әле беҙҙә еще. На поле йәшәйбеҙ, ут юҡ. Ут һүнәме еще? Ут һүнмәй, ни, бағанала, фонари, фонари нет. Ишетмәһә, былар ауылдың осонда йәшәйҙәр, аларҙың даже ауылдың осонда ут янмай. Представляете? Мына, прикиньте, балалар өйгә атлап ҡайталар мәктәптән бит, нифига ла ут юҡ. Ҡоттары осоп, ҡайтып етәләр инде, ҡайтып еткәнсе, наверное, вообще ҡоттары осоп. Подгузниктар бар бит? Папа бар бала, папа. А, папа, папаһы бар. Мин уйланым, ҡоттары